Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tsoom muam phauj yij laug. Zoo siab uas hmo no kuv rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Suab Xov Xwm. Kuv los no no ces kuv hais tias kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom. Kuv los mus tshawb fawb tau ib rab xov xwm uas lawv nom tswv tau tso tuaj qhia paub hais tias nyob rau ntawm lub teb chaws Myanmar ces muaj li tias ntuj qeeg, av qeeg, ces tau ua vaj tse piam tag li cov duab tam sim no nej saib no. Thiab xws li tias cov video no ces kuj yog ib qho hais tias txaus tu siab, nom tswv teb chaws tau tham qhia paub hais tias cov tib neeg uas raug mob thiab raug ploj tuag nyob rau hauv tias teb chaws Myanmar ntuj qeeg zaum no thiab av qeeg zaum no es ua rau vaj tse piam tag pob tag puas ntsoog li no, ces cov tib neeg nyob rau hauv lawv muab tias xam los no ces muaj yog li tias 10,000 leej neeg ntawd, kuj yog tias ib qho teeb meem loj tshaj plaws li uas tshwm sim rau li no. Ces muab xam los txog no ces kuj hais tias pab hlub lawv kawg li tiam sis ua tsis tau zaj twg li. Ces rau li no, qhia li no rau nej ib tsoom phooj ywg tau paub. Ces xov xwm qhia tau paub hais tias cov tib neeg uas tias ploj tuag nyob rau hauv cov vaj tse piam thiab puas ntsoog no no ces muaj yog li tias 2,000 leej, ces lawv kuj tseem tab tom nrhiav tsis tau tau. Cov tias ploj tuag lawv txhawb nrhiav tau los thiab cov uas tias tseem muaj txoj sia nyob es lawv txhawb nrhiav tau los no ces xws li tias cov tseem muaj txoj sia nyob no ces muaj yog li hais tias 1,000 tawm leej ntawd. Ces kuj tias raug mob lov tes lov taw los yog hais tias ua rau tus tib neeg siab sab es lawv coj mus kho nyob rau hauv tsev tshuaj, tiam sis nyob rau hauv tsev tshuaj kho mob ntawd no ces nws ib yam xws li hais tias nws puv dhau lawm, nws tsis muaj chaw li lawm no ces cov tib neeg kuj tias tau tuaj pw zoo li hais tias cov duab nej pom no. Qhov xov xwm no ces kuj yog ib qhov xov xwm tias txaus hlub thiab tu siab tshaj plaws li cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces xws li hais tias cov tib neeg uas ploj tuag nyob rau hauv cov tsev pob los yog tias cov tsev puas ntsoog no no ces tseem tab tom muaj yog li 2,000 leej, ces txhua li ces lawv nom tswv kuj tseem tsis tau tshawb tau thiab tsis paub tias ploj tuag muaj li pes tsawg txhiab leej nyob rau hauv kuj tsis tau paub txog thiab. Ces qhov no ces qhov tias lawv tshawb fawb tau thiab lawv txhawb nrhiav tau los xwb. Qhov no ces kuj yog ib qho xov xwm lawv nyuam qhuav muab tham qhia paub hais tias nyob rau hauv nom tswv lawv xam no ces cov tib neeg ploj tuag thiab cov tib neeg uas txhua raug mob, cov tib neeg tias raug mob lov tes lov taw ntawd no ces muaj yog li hais tias 10,000 leej los xam tag nrho los ua ke. Ces qhov no ces yog ib qho teeb meem loj tshaj plaws uas nyob rau teb chaws Myanmar. Kuv los kuj tsis paub hais tias nyob rau hauv cov tsev puas ntsoog los yog tias nyob rau hauv cov vaj tse uas piam tag li no, puas yuav muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv thiab, puas yuav muaj peb cov kwv tij Hmoob ho raug tais raug nyob rau hauv thiab. Qhov no ces kuj yog ib qho hais tias kuv txhawj xeeb tshaj plaws thiab. Kuv kuj hais tias muab tham li ntawd, qhov twg tias kuv tsis tau paub tseeb thiab tsis tau paub meej no ces ho txhob xav li cas thiab txhob ntxoov nqi thiab. Ces yog hais tias kuv rov qab mus tshawb tau paub meej tseeb dua no no ces kuv mam li rov qab muab coj los tham qhia rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg tau mloog ua ke nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no. Ces vam thiab cia siab tias nej mloog tag lawm no ces ho txhob ntaus li nqe li, vam thiab cia siab tias nej mloog tag lawm no ces txhob ntaus nqe li cas thiab txhob tias xav li cas rau kuv thiab. Es leej twg saib tag no ces, yog tias leej twg saib kuv cov video no tag no ces ho pab nias tiv tas thiab, ho los pab caum saib kuv thiab. Thov txog ntau.